Thaum ub muaj ob niam txiv nkawd kuj yug tau ib tug tub. Tom qab uas nkawd yug tau tus tub ntawd lawm ces leej niam kuj txawm tau tuag tso nkawd tseg mus lawm. Dhau ntawd ces tus leej txiv kuj yog tus yuav ua kab ua noog cawm tus tub. Tom qab 15 lub xyoo uas tus tub loj tiav nraug lawm ces leej txiv kuj tau mus yuav ib tug poj niam rau leej tub. Tus tub thiab tus nyab nkawd kuj los ua lub neej tsis ntev ces nkawd kuj ho yug tau ib tug tub thiab. Yog li ntawd tom qab uas nkawd yug tau nkawd tus tub ntawd ces leej txiv kuj txawm cia li dig muag tsis pom kev. Thaum leej txiv dig muag li no lawm ces yuav tsis pom kev mus ua noj ua haus, leej txiv ces tsuas yog nyob hauv tsev pw noj pw haus lawm xwb vim hais tias qhov muag dig ces mus tsis tau qhov twg li lawm. Thaum no ces kuj ua rau tus nyab tsis nyiam tus txiv yawg, ces tus nyab thiaj li yuav khiav ua nkauj fa tsis yuav tus tub. Ces tus tub kuj tau hais rau tus nyab hais tias yog vim li cas tus nyab ho pheej yuav khiav es tsis yuav tus tub. Tus nyab thiaj txawm tau hais rau tus tub hais tias, yog koj xav kom kuv nrog koj nyob thiab ua neej nrog koj mus tag ib sim ces koj yuav tsum muab koj txiv coj mus pov tseg, lossis koj yuav tsum muab txiv ris coj mus tua pov tseg, kuv thiaj li yuav nrog tau koj nyob. Thaum tus tub hnov tau li no ces nws kuj ua tsis tau li cas, yeej vim nws los tsis xav plam nws tus poj niam mus thiab. Yog li ntawd tus tub thiaj li tau txiav txim siab los hais rau nws txiv hais tias, txiv, kuv pom ib tug Hmoob uas nyob rau nraum lub zos sab nraud, nws yog ib tug kwv tshuaj uas paub cov tshuaj yuav los kho koj lub qhov muag kom rov pom kev tuaj. Yog li ntawd kuv ua tub yuav coj koj mus cuag tus Hmoob ntawd kom nws kho tau koj lub qhov muag rov qab pom kev tuaj. Tus leej txiv thiaj txawm teb rau tus leej tub hais tias, me tub, txiv los twb laus laus lawm, ho txiv los twb tsis pom kev los tau ntau lub xyoo lawm. Cia txiv lam nyob li no mus xwb os. Tsam nyab neb coj kuv mus kho tag es neb ho tsis muaj nyiaj coj los ua neb lub neej lawm. Yog li ntawd kuv lam nyob li no xwb os. Thaum no tus tub kuj hais rau leej txiv hais tias, txiv, hais txog nyiaj xwb ces koj nyab wb yeej npaj tau ntau thiab txaus kho koj lub qhov muag lawm, es wb thiaj xav hais tias yuav coj koj mus kho koj lub qhov muag. Thaum no ces leej txiv kuj ua tsis tau li cas. Ces dhau hnub ntawd tom qab los ces tus tub thiaj li tau coj leej txiv mus kho nws lub qhov muag. Thaum tus tub thiab tus leej txiv nkawd tuaj mus txog hauv ib lub plawv zoov, ces tus tub kuj txawm hais rau leej txiv hais tias, txiv, koj nyob ntawm no tos kuv, kuv mus nqa dej los rau wb noj su tso nawb. Txiv, koj nyob ntawm no, koj ceev faj os. Nyob rau ntawm tej plawv zoov no muaj muaj tub sab tua neeg li, es koj nyob ntawm no no ces koj ceev faj nawb, es kuv mus nqa dej lawm. Thaum no ces tus tub thiaj li ua txuj mus rau puag tom kwj ha lawm. Ces nws ho mam li khaws nkaus ib rab qws, nws ho lug kev los tom ib sab los. Thaum nws los txog ntawm leej txiv, nws xav hais tias nws yuav rho tib qws rau leej txiv caj dab kom leej txiv tuag kiag ntawd. Tab sis yeej vim lub ntuj tsis pub tus tub tua leej txiv, ces thiaj li ua rau leej txiv ib nyuag nyo hau, ces tus tub txawm tib tsa qws ntaus raug tus txiv lub xub pwg xwb. Yog li ntawd, thaum leej tub ntaus raug leej txiv lub xub pwg los leej txiv twb tsis tau nroo txog nws qhov mob li. Leej txiv tseem qw hais rau tus tub hais tias, me tub, tub sab tab tom ntaus kuv yuav tua kuv lawm, es koj mus no ces koj txhob los lawm nawb. Yog koj rov qab los no ces tsam tub sab ho tua koj. Vim tus leej txiv nws txhawj nws ntshai tsam ib ntsis tub sab ho muab nws ntaus tuag, ces thaum ntawd tub sab ho nyob ntawd tos es ntaus nws tus tub thiab ces nkawd ob leeg yuav tuag tag nrho li. Thaum no tus tub rho loo qws hais tias yuav rov qab ntaus ib teg ntxiv kom tus leej txiv tuag kiag, tab sis leej txiv ho rov qab tsa hlo suab hais tias, tub sab, yog koj yuav tua ces koj tsuas tua kuv tus laus no xwb, es thov koj txhob mus raws kuv tus tub tua, es thov koj tua kuv xwb, kuv laus lawm es koj tua no ces koj tua kuv xwb. Thaum tus tub hnov tau leej txiv lo lus uas mob siab txog nws tus tub, ces thiaj ua rau tus tub nws xav lawm hais tias, ua li cas kuv twb ntaus nws mob tag npaum li no es nws tseem tsis nroo txog nws tus mob, es nws haj tseem txhawj txog yus hais tias tsam ib ntsis yus ho raug ntaus thiab ho raug tua thiab. Yog li no yus ua tub ntshe yus ua tsis yog lawm. Thaum nws xav tau li no, ces nws thiaj ua txuj muab tus qws cuam pov tseg, ces ua txuj khiav rau tom kwj ha lawm. Ces nws mam rov qab lug kev tod rov qab los, ces tus leej txiv hnov hais tias muaj leej twg rov qab los lawm. Thaum no tus leej txiv thiaj nug hais tias, me tub, puas yog koj? Yog hais tias yog koj no, koj khiav mus kom deb vim tub sab twb ntaus kuv lawm, es koj yeej meem khiav mus kom deb koj txhob los no. Ces tus tub thiaj txawm teb rau tus txiv hais tias, txiv, tub sab twb khiav mus rau puag tom ub lawm, tej zaum tub sab yuav tsis los lawm, es kuv twb rov qab los lawm. Txiv, ntawm no muaj muaj tub sab thiab muaj neeg tua neeg li no, es ntshe wb tsis zoo mus ntxiv lawm, es wb rov qab mus tsev os. Thaum nkawd rov qab los mus tsev li no, ces tus leej txiv los raug ntaus lawm thiab, ces tus leej txiv raug mob hnyav heev li. Thaum ev tus leej txiv rov qab los txog tsev, tus nyab pom tau tias tus tub rov ris leej txiv rov qab los tsev, es yuav rov los nyob hauv vaj hauv tsev li qub lawm. Tsis tas li ntawd xwb, tus nyab tseem xav hais tias, hnub no tus tub twb muab tus txiv yawg coj mus ntaus sab tshaj qub lawm, qhov no haj yam ua rau nws zuav zog yuav pw rau saum txaj es niaj hnub noj niaj hnub haus lawm xwb, ces ntshe haj yam yog ib qho nyuaj rau tus nyab. Thaum no tus nyab chim heev li, ces tus nyab thiaj hais rau tus tub hais tias, twb kom koj coj mus tua pov tseg es ua cas koj tseem rov qab coj los thiab? Ces tus tub thiaj hais rau tus nyab hais tias, nws yog kuv txiv tiag tiag, es ntshe kuv yuav tua tsis tau nws pov tseg. Tau ib ob hnub tom qab dhau los mus ntawd, ces tus nyab txawm chim heev, ces tus nyab rov ua txuj yuav khiav ua nkauj fa tsis nrog tus tub nyob. Yog li ntawd, tus tub thiaj hais rau tus nyab hais tias, koj yuav kom kuv muab kuv txiv coj mus tua pov tseg, tab sis kuv txiv yog ib tug uas yug kuv tiag tiag, kuv tsis muaj peev xwm yuav tua kuv txiv tuag es kuv yuav ntsia ntsoov kuv txiv tuag ntawd. Thaum no ces tus nyab thiaj txawm hais rau tus tub hais tias, yog koj tua tsis tau koj txiv, ces koj kuj muab koj txiv coj mus nrauj zoo rau tom hav zoov hav tsuag, kom muaj tsov muaj dais muaj hma muab tom kom tuag xwb. Yog hais tias koj tsis xav pom koj tua koj txiv tuag kiag ntawm koj ob lub qhov muag thiab ntawm koj txhais tes na. No ces tus tub xav mus xav los ua tsis tau li cas, ces tus tub thiaj li rov txiav txim siab muab leej txiv xa mus rau tom plawv zoov kom tsov muab tom. Yog li ntawd, hnub tom qab ntawd ces tus tub thiaj li tau hais rau leej txiv ib yam li qub hais tias tus tub yuav coj tus leej txiv mus kho nws lub qhov muag dua. Ces tus tub thiaj txawm muab rab khib coj los ris tus leej txiv rau nraum nraub qaum. Thaum no ces tus tub kuj coj nws tus tub nrog nws mus thiab uas yog nws yawg tus xeeb ntxwv. Vim thaum rov qab los, ces tus leej txiv thiaj li tau tus tub ua nws luag rov los mus tsev. Thaum lawv peb leeg tuaj mus txog rau tom ib lub plawv zoov, ces tus tub thiaj hais rau tus leej txiv hais tias, txiv, koj nyob ntawm no es wb mus nqa dej los rau peb noj su tso. Thaum peb noj su tag lawm, wb mam li rov qab ris koj es peb mus puag tom Hmoob zos. Thaum no tus leej tub thiaj li coj nws tus tub nkawd los mus lawm. Ces tus tub uas yog tus xeeb ntxwv thiaj nug rau nws txiv hais tias, txiv, yog vim li cas wb ho muab yawg pov tseg es wb ho tsis coj yawg rov qab los nrog wb mus lawm? Tus leej txiv thiaj txawm tau piav txhua txhua tsav yam rau tus tub hais tias, me tub, kuv yeej tsis xav coj koj yawg tuaj pov tseg li, tab sis yeej vim koj niam tsis nyiam koj yawg li. Koj niam ua hnub ua hmo hais rau koj txiv hais tias kom kuv muab koj yawg xa tuaj mus pov tseg tuaj mus tua, es koj niam thiaj li yuav nrog wb nyob no. Yog hais tias kuv tsis xa yawg tuaj mus ces koj niam yuav khiav ua nkauj fa. Thaum no tus tub thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, txiv, yog li ntawd es ua cas koj ho tsis nqa rab khib los thiab, es lwm hnub kuv thiaj li tau ev koj mus pov tseg ib yam li koj ev yawg mus pov tseg thiab. Thaum no tus leej txiv thiaj txawm hais rau tus tub hais tias, me tub, Qab hau dab tsi los tseem tsis tau paub, lam tau lam hais dab tsi li ko. Thaum no ces tus tub thiaj teb rau leej txiv hais tias, Txiv, qab los kuv tsis muaj, hau los kuv tsis muaj, tab sis hnub no kuv ua tub pom koj ua txiv ris yawg tuaj mus pov tseg li no lawm ces lwm hnub koj laus ces kuv kuj ris koj pov tseg ib yam li koj ris yawg pov tseg thiab xwb. Thaum no ces leej txiv thiaj hais rau tus tub hais tias, Me tub, kuv twb hais rau koj lawm hais tias tiag tiag kuv yeej tsis xav ris yawg tuaj mus pov tseg, tab sis yeej vim koj niam tsis nyiam koj yawg, es koj niam thiaj kom kuv ris tuaj mus pov tseg li no xwb. Yog kuv tsis ris yawg tuaj mus pov tseg, ces koj niam yuav khiav tsis nrog wb nyob no ne. Thaum no tus tub thiaj hais rau leej txiv hais tias, Txiv, cas koj yuav ruam ua luaj li? Poj niam nyob hauv lub qab ntuj khwb no muaj coob muaj ntau ua luaj li. Poj niam ces koj mus yuav tus twg los los yeej yog koj tus poj niam, tab sis yawg nws yog koj ib leej txiv. Koj txawm mus nrhiav thoob plaws lub qab ntuj no los yeej tsis muaj tus yog koj txiv li. Thaum no ces tus leej txiv thiaj li mam li ras tau hais tias, ua cas yus tus me nyuam tseem me thiab tseem yau ua luaj es twb tseem paub thiab tseem txawj xav tshaj yus lawm thiab. Thaum no thiaj ua rau tus leej txiv xav tau, ces leej txiv thiaj li rov qab mus coj nws txiv rov qab nrog nkawd los mus tsev lawm. Ces thaum nkawd mus coj tau tus leej txiv rov qab nrog nkawd los mus, ces tus leej niam txawm tawm plaws los tseem pom lawv sawv daws rov qab los li qub. Tus leej niam thiaj txawm hais rau tus txiv hais tias, Twb kom coj mus tua pov tseg no es cas tseem rov qab coj los li qub lawm thiab lauj? Cas kuv yuav dhuav ua luaj li os? Thaum no ces tus tub ntawd thiaj teb nws tus poj niam hais tias, Poj niam muaj coob muaj ntau, kuv mus nrhiav hauv lub qab ntuj khwb no, kuv mus yuav tus twg los los yeej yog kuv tus poj niam. Ho kuv txiv, kuv txawm mus nrhiav thoob lub qab ntuj no los tsis muaj leej twg uas yuav yog kuv txiv lawm. Koj tus poj niam ntawm koj, koj xav nyob los nyob, koj tsis xav nyob los yeej meem khiav mus. Thaum no tus tub npau taws thiab thiaj li rho qws ntaus tus poj niam, ncaws tus poj niam, ces tus poj niam thiaj li txawm khiav tawm mus lawm. Tom qab uas tus tub muab nws tus poj niam no nrauj mus lawm, ces nws kuj mus nrhiav tau ib tug poj niam los hlub nws tus tub thiab nws leej txiv. Ces tus tub tus poj niam qub ntawd kuj tau khiav mus rau neej tsa. Thaum khiav mus txog tom neej tsa los neej tsa tsis kam yuav, vim nws yog ib tug neeg phem hais tsis yuav. Ces zaj dab neeg no qhia tau rau peb sawv daws txhua txhua tus hais tias, peb niam thiab peb txiv ces tsuas yog tib tug ntawd xwb uas thiaj li yog tau peb niam peb txiv. Peb txawm yuav muab nyiaj muab txiaj mus yuav lwm leej lwm tus los peb yeej hu tsis tau hais tias yog peb niam thiab peb txiv. Ho tus poj niam, ces yus mus yuav tus twg los los nws yeej yog yus tus poj niam ib yam nkaus. Ib tsoom phooj tsoom ywg, yog li ntawd hnub no yus niam thiab yus txiv, txawm lawv laus laus lawv nrog yus nyob los yus yuav tsum tau hlub lawv, vim lawv yog tus tu yus loj, lawv yog tus yug yus. Es koj yuav yog ib tug neeg muaj koob muaj npe los koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj yog tus txhawb koj. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas pab mloog kuv cov dab neeg.